Usiogope wala kufadhaika. Ikiwa wale uliodhani ya kwamba wanaweza kuwa msaada kwako wamegeuka na kuwa maadui wako, usiogope, usiogope. Ikiwa utadumu kuwa mwaminifu kwa Mungu wako, Mungu anaahidi kukumbatia wanyonge wote. Mungu anaahidi kukumbatia wale wote ambao wanamtegemea bila kujali wameonewa kiasi gani. Na kwa kusema maneno haya, Mungu azidi kukutia moyo katika neno lake ya kwamba usiruhusu chochote kiingilie uhusiano wako na Mungu kwa kuhofia yanayokuja. Ruhusu maisha yako yatawaliwe na Mungu hata katika wakati huu ambao bado unaishi. Marafiki wanaweza kukukimbia, ndugu wanaweza kukimbia, jamaa wanaweza kukutenga, lakini Yesu atadumu kukukumbatia. Mungu akusaidie unapodumu kumtegemea katika maisha yako yote. Bwana awe pamoja nawe.